Nyob zoo rau koj thiab ib tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus, yog hais tias thaum koj los pom kuv qhov video no lawm, kuv thov koj muab koj lub sij hawm coj los koom kuv me me, koj yuav tau txais ib qho khoom plig uas kuv muab xa tuaj pub dawb dawb rau koj, koj tsis tag ib qho nyiaj yuav nkaus li. Ua ntej thaum koj yuav tau txais qhov khoom plig no no ces kuv thov koj thiab kuv thov hais tias kom koj uas pab muab kuv qhov video no share los yog tias muab chia sẻ rau saum koj tsaam cá nhân ib zaug, ho muab chia sẻ rau saum hội nhóm ib zaug no yom. Thaum koj ua qhov hauj lwm no tag lawm ces koj thaij koj lub ntsej muag xov tooj xa tuaj rau kuv kom kuv paub hais tias koj share lawm tiag los tsis tau no yom. Tiam sis mas yog hais tias koj twb pab kuv lawm ces yuav tsum tau no pab kom tag siab tag ntsws thiab koj yuav tsum cia qhov uas video uas koj muab chia sẻ rau saum koj tsaam cá nhân no thiab koj muab chia sẻ rau saum hội nhóm no nyob kom qhov lus tshaj plaws kuj yog li ntawm ob hnub no no ces koj mam li muab tshem mus los yeej tsis ua cas na. Ces thaum koj uas pab kuv share los yog pab kuv chia sẻ tag li no lawm no ces koj no tom qab ob hnub ntawd koj muab thaij ntsej muag xa tuaj rau kuv no yom. Ces kuv yuav xa ib qho khoom plig tuaj pub rau koj xws li yog ib lub tsho li yam kuv tab tom hnav no na. Ib lub tsho li yam kuv tab tom hnav no rau txiv neej. Lub tsho ntawm no nws tus nqi yog ib lub yog 85 txhiab nyiaj Nyab Laj. Ces yog hais tias koj pab kuv share kuv qhov video los yog tias pab kuv chia sẻ rau saum koj tsaam cá nhân saum hội nhóm lawm no ces koj yuav tau ib lub tsho li no na. Ho yog hais tias koj yog poj niam no ces koj yuav txais tau ib ce khaub ncaws hnav nyob hauv tsev thiab hnav pw li no, cov no ib ce li no kuj yog 85 txhiab nyiaj Nyab Laj na. Kuv yuav muab xa tuaj pub dawb dawb rau koj, koj yuav tsis tag ib nplij ib xu coj los yuav yam khoom no li no yom. Koj yuav tsis tag ib nplij ib xu coj los yuav yam khoom no li no, koj tsuas yog pab kuv ib qho me me nyuam hais tias chia sẻ ib zaug rau saum koj tsaam cá nhân thiab chia sẻ ib zaug rau saum hội nhóm xwb ces koj yuav tau txais tau ib ce khaub ncaws li no rau koj poj niam los yog hais tias rau koj tus kheej kiag tau ib lub tsho li lub yam kuv tab tom tseem hnav ntawm no na. Ok, ces uas kuv yuav los qhia me ntsis txog ntawm kuv tus kheej tias kuv yog leej twg no na yom. Ntawm kuv tus kheej lub no ces kuv lub npe hu ua Txoov no, kuv yog Txoov xeem Vaj no yom, qhov kuv muaj ib tug YouTube hais tias Txoov Kav Ntxawg Vaj TV no. Kuv tus kheej tam sim no no ces kuv yog ib tug tswv nyob ntawm ib lub hab los yog tias ib lub tuam txhab muag khoom, nws kuj tsis yog loj loj tiam sis mas yog ib lub tuam txhab muag khoom uas muag xov tooj thiab kho xov tooj na. No ces nws kuj yog txaus noj txaus haus yug poj niam me nyuam hauv vaj hauv tsev, siv hauv vaj hauv tsev. Dhau li ntawd lawm no ces tej thaum kuv lub sij hawm uas kuv ua khoom tsis ua dab tsi na yom, muaj tej thaum ces yus kuj nyob xwb yus kuj tsis ua dab tsi no ces kuv kuj nrog kuv poj niam muag khoom online xws li yog muag txhua tsav txhua yam tshuaj uas kuv yuav muab coj los tham rau tom ntej no pub rau peb sawv daws tau mloog na yom. Thiab tsis tas ntawd xwb los yog hais tias uas tus phooj ywg twg nej ho xav muag khoom online, yog tias nej ho xav ua laj ua luam saum huab saum cua no ces uas nej los koom nrog kuv tau na. Es yog hais tias thaum nej los koom nrog kuv thiab nej los ua kuv cov cộng tác viên los yog hais tias nej los ua kuv cov muag khoom nrog kuv lawm no no ces yam kuv yuav muab pub rau nej yog dab tsi no ces tom ntej no kuv yuav muab tham ua rau peb sawv daws tau mloog. Es yog tias tus phooj ywg twg nej ho muaj lub siab hais tias yuav xav ua laj ua luam saum huab saum cua los yog yuav xav muag khoom online no ces nej tuaj koom rau kuv tau no yom. Ok. Thiab tsis tas li ntawd xwb kuv thov koj thiab yog hais tias uas koj pom kuv qhov video no thiab koj twb uas tau saib tau paub txog ntawm cov khoom kuv muag lawm no ces uas yog no koj ho muaj cov neeg hauv vaj hauv tsev los yog hais tias koj muaj cov neeg txheeb ze uas lawv ho tau muaj tus mob xws li kuv tham nyob rau saum no no ces koj uas pab kuv qhia rau lawv thiab yog hais tias lawv twb ho kho kho los yog lawv twb ho mus yuav lwm yam tshuaj qhov txhia qhov chaw coj los kho tag lawm kuj tsis zoo no ces lawv ho yuav yam kuv yuav muab coj los tham pub rau peb sawv daws tau mloog ntawd los coj mus siv sim seb tsam tej ziag ho hum los yog hais tias ho pab tau rau lawv tus mob zoo no ces qhov no yog ib qho zoo tshaj plaws na yom. Ok, ces tus ntxiv tom ntej no ces kuv yuav los tham txog cov tshuaj me ntsis na. Lub ntawm no no ces yog ib lub tshuaj mob plab na yom. Nws yog lub tshuaj mob plab nyob rau hauv ces nws ua yam no. Ces nyob rau hauv lub tshuaj mob plab no no ces nws muaj cov zoo li no na, ok. Nws muaj ib lub ib lub zoo li no na yom. Nyob rau hauv lub tshuaj mob plab ces nws muaj ib lub ib lub zoo li no na. Ces xws li nws kho los saum tus mob uas mob plab kem mob plab nim no, koj noj zaub noj mov tsis hum koj hnov hais tias nws kiab kiab na yom. Thiab uas nim no, los yog hais tias uas nim no koj noj zaub noj mov tag nqos rau hauv plab es sib hnov nim no koj ua ntsos qwj rov qab tuaj es hnov nyob li cov zaub cov mov nyob hauv koj plab nws uas mus tsis zoo na yom, uas koj ua qaub ncaug los tias koj ua qais rov qab tuaj es hnov qaub na yom. Ces koj muab lub tshuaj ntawm no noj ib lub ob lub li cov ntawm no rau ces nws yuav zoo na, qhov ntawd nws yuav ploj mus na, ok. Thiab uas tsis tas li ntawd xwb los nws yuav pab tau rau cov uas koj noj zaub noj mov rau hauv plab los cuag li cov zaub cov mov nws sib tsis xam nws sib tsis yaj mus Los yog hais tias koj noj zaub mov rau hauv koj plab tag lawm los cuag li koj tus kheej sib tsis xav uas tau li qhov ob peb hnub lawm los koj tus kheej nws sib cuag li tsis xav mus tawm rooj no yom. No ces uas koj siv lub tshuaj ntawm no na. Los yog hais tias uas tej thaum koj noj zaub noj mov los yog hais tias koj tshaib plab es koj hnov tau hais tias yus xeev siab vog vog ua rau yus yuav xav ntuav los yog tias koj pw nws tsis zoo pw, koj lub plab cuag li muaj pa los yog tias uas nim no nws sib tsam tsam nruj nruj tuaj no ces koj siv lub tshuaj ntawm no na. Lub tshuaj ntawm no yuav pab tau rau koj thiab qhov tshwj xeeb tshaj plaws ces yog pab tau rau cov uas tib neeg los noj zaub noj mov tsis hum los yog tias mob plab kem no ces lub tshuaj no yog ib lub uas pab tau zoo tshaj plaws rau qhov tus mob uas yog mob plab kem na, ok. No ces uas yog tias nej tus phooj ywg twg nej xav tau no los nej yeej mus tiv tas rau kuv tus Facebook yog uas Xoo Za Smartphone no na yom, yog tus uas tam sim no kuv haj tseem live kuv rau qhov video ntawm no thiab uas kuv poj niam no ces yog tus uas lub Facebook Xoo Za ntawm no na. Dhau li ntawm lub tshuaj no lawm no ces kuv yuav muab lub tshuaj uas yog lub ntawm no, lub ntawm no yog ib lub tshuaj mob pob txha na yom. Lub ntawm no yog ib lub tshuaj mob txha na. Lub tshuaj ntawm no nws yog ib lub tshuaj nim no mob pob txha, mob leeg los yog hais tias mob laug no yom. Xws li yog hais tias koj niam koj txiv los yog tias koj pog koj yawg lawv hnub nyoog siab li qhov uas 40, 50, 60 xyoo lawm uas lawv niaj hnub hais tias mob mob pob txha, mob tes mob taw los yog tias mob pob txha txias na. No ces uas koj siv lub tshuaj ntawm no na. Lub tshuaj ntawm no nws kho tau dhau li ntawm nim no ntawd lawm ces nws ho tseem kho tau li ntawm koj yog ib tug tib neeg koj zaum ua hauj lwm ib hnub hnub uas koj tsis tau sawv mus vam doom los yog tias koj tsis tau sawv mus ncig mus ncig los los yog koj tsis tau mus kev na yom, ua rau koj tej xub pwg los yog tias koj tej caj npab plaub hlaub tej nws caws yaum los yog tias hnov nws ncu nws mob cuag li nws tuag lawm na yom. Nws mob cuag li hais tias koj qhov xub pwg no nws tuag lawm nws tsis muaj zog los yog tias koj co tes co taw li no ces ua rau koj qhov xub pwg no nws mob mob no ces koj siv lub tshuaj ntawm no coj mus pleev na. Lub tshuaj ntawm no thiab tsis tas li ntawd xwb los nws haj tseem pab tau rau cov poj niam uas thaum lawv lub cev xeeb tub uas lawv tu tu leeg na yom. Tu tu leeg los yog tias koj hauj lwm hnyav koj tu leeg ib yam li Nyab Laj tias tsuas zub no yom. Ces koj siv lub tshuaj no pleev rau ces nws haj tseem yuav pab tau rau cov poj niam uas lawv cev xeeb tub lawv tu leeg na yom. Lub tshuaj ntawm no koj txhob txhawj txog qhov tias tsam ib ntsis uas yog tias pleev rau cov poj niam cev xeeb tub no ces nws puas nim no muaj qhov yuav puas li cas na. Tso siab hais tias lub tshuaj no nws tsis yog nim no koj yuav siv haus los yog tias koj yuav siv uas mus rau hauv nruab nrog cev na yom. Koj pleev sab nraum daim tawv no xwb no ces nws yeej muaj peev xwm yuav mus kho tau qhov mob uas yog tias mob txha thiab mob leeg nyob rau sab hauv koj cov tawv nqaij no ces qhov no nws tsis puas tsuaj no los yog tias nws tsis uas puas dab tsi txog rau hauv lub nruab nrog cev na. Ces koj txhob txhawj txog qhov siv rau cov poj niam uas muaj lawv lub cev xeeb tub uas lawv muaj mob caj npab mob tes mob taw los yog tias tej thaum uas lawv tu leeg no na yom. Ces peb siv lub tshuaj no rau nws kuj yog ib lub zoo tshaj plaws thiab os. Thiab ib qho ntxiv tshwj xeeb tshaj plaws ntawm lub tshuaj no nws pab rau cov neeg laus uas yog hais tias uas ib yam li hauv nws cov pob yas tes yas taw na yom, ntawm cov pob yas tes yas taw uas yus co li no uas nws ua zog tau li yog nyob li cov pob qij caug uas koj tshais ruam muaj qhov cawm mus cawm los nws no na yom. No peb yuav tsum to taub hais tias nyob no peb cov pob txha no lub no ces nws uas muaj ib co kua ntaug ntaug nyob rau hauv no na. Thaum peb ua hauj lwm li no los peb co cawm mus cawm los li no, ces peb cov leeg rub ces cov kua ntaug ntawd nws ntaus peb lub pob qij txha no, nws zoo yam tej log tsheb los yog tej no tsheb uas xib tsheb uas peb ntaus roj no na. Peb cawm mus cawm los cov leeg rub li no no ces peb cov pob qij txha hauv no nws muaj ib co kua ntaug ntaug nyob rau hauv no. Cov kua ntaug no yog cov ua rau peb cov pob txha co mus co los tau uas peb tsis hnov mob no yom. Es cov Hmoob laus yog tias thaum lawv muaj hnub nyoog siab lawm lub no ces lawv cov kua ntaug no nws kuj txawj qhuav na, ok. Lawv cov kua ntaug nyob rau hauv lawv cov no, lawv cov kua ntaug nyob rau hauv lawv cov pob yas tes yas taw cawm tau mus tau los no los yog hais tias lawv cov kua ntaug nyob rau hauv lawv cov pob qij txha no na, nws kuj txawj tag nws kuj txawj qhuav lawm thiab no ces qhov no thiaj yog ua rau qhov lawv cov laus muaj mob yas tes yas taw na. Lub tshuaj ntawm no nws kuj yuav pab tau rau cov tib neeg laus uas lawv cov kua ntaug no yom. Ces cov kua ntaug nyob rau hauv cov pob yas tes yas taw no nws qhuav los yog tias nws tsis muaj zog no ces lub tshuaj no kuj pab tau ib qho yog zoo kawg kiag thiab na. Tsis tas li ntawd xwb los lub tshuaj no nws kuj pab tau rau qhov hais tias yog koj ib tug neeg koj mus ua hauj lwm hnyav hnyav ua hauj lwm sab sab no yom, es koj ib hnub hauj lwm xws li yog hais tias nyob rau peb sab Nyab Laj teb no no ces koj mus luaj ib hnub teb koj xuas cov maiv luaj teb mus nplawm ib hnub nroj no ces koj yeej hnov tau tias yus ob sab tes no ces yus yeej tias caj npab tuag tag no yom. Li qhov koj pw ib hmos ntawd ces koj yeej pw tsis tsaug zog tsis tuaj dab ntub tam sim mas tag tag kis no ces koj thiaj mas hnov nyob li qhov cawm yaum los yog tias qhov mob mob caj npab no nws zoo los yog tias hnov nws ntaug zog xwb ces hnub tom qab koj twb tam sim yuav rov qab mus ua qhov hauj lwm qub ces twb yuav rov qab mob ntxiv thiab. No no ces lub tshuaj no nws yuav pab tau rau koj hais tias yog koj mus ua tej qhov hauj lwm hnyav uas ua rau koj tes taw caws yaum li ntawd no ces lub tshuaj no nws kuj yuav pab tau rau koj thiab na yom. Thiab tsis tas li ntawd xwb los lub tshuaj no nws kuj pab tau rau cov tib neeg uas cuag li roj ntsha tsis txaus na yom. Xws li feem coob peb pom cov tib neeg uas muaj ib kuag ib kuag plaub hau dawb tab sis lub hnub nyoog tseem hluas hluas no ces cov no yog cov tib neeg uas ntshav tsis tshua txaus na, ok. Nws cov plaub hau dawb ib kuag kuag tab sis mas lub hnub nyoog tseem hluas hluas ib yam yus xwb tab sis nws muaj plaub hau dawb no ces cov tib neeg no yog cov tib neeg uas ntshav tsis tshua txaus na. Hom tib neeg nyob no no ces yog hom tib neeg uas nyiam nyiam mob pob txha los tias caj npab tes taw nyiam nyiam caws yaum uas tsis tshua muaj zog ua tej yam hauj lwm hnyav los yog caj npab tes taw ua tsis tshua kav hauj lwm na yom. No no ces lub tshuaj no nws kuj yuav pab tau rau koj tej caj npab tes taw kom tsis txhob caws yaum, koj caj npab tes taw tsis txhob tuag los yog tias tsis txhob ua rau koj tej leeg tej nws cuag li nws cia tsis muaj zog no yom. Lub tshuaj no yuav pab tau rau koj na. Ok, dhau li ntawd lawm los yog tias cov neeg uas koj hnov tau hais tias yus ob sab xub pwg ntawm no na yom, nws mob mob tuag ncuv cuag li leej twg xuas qws tsoo los yog hais tias uas nws mob mob tuag ncuv cuag li uas koj tsis muaj zog los mus rau nram koj tus txha nqaj qaum na yom. Nws los rau koj tus txha nqaj qaum los rau puag nram koj duav nram no, tsuas yog hais tias mob txoj leeg loj, ob tug leeg loj ntawm nraub qaum no nto plaws rau saum xub qwb no no ces qhov no kuj yog ib qho ua rau peb ua meem txom kawg kiag thiab ua tsis tau hauj lwm. Kuj yog ib qho peb khwv khwv uas thiaj ua rau mob mob no ces qhov no kuj yog ib qho pab tsis tau rau peb yuav mus ua peb tej qav tej num no ces lub tshuaj no nws kuj yuav pab tau rau koj na. Koj coj mus siv coj mus pleev tag no ces koj yuav tsum muab no taub teg coj mus nias coj mus zuaj ib me ntsis xwb ces kom cov tshuaj no nws xam los yog tias cov tshuaj no nws lo tau rau koj ntawm koj qhov teev nqaij lawm ces nws ho yuav mus kho tau koj tus mob yom. Dhau li ntawd lawm nyob li cov tib neeg uas tau ua riam ua txuas raug yus tej nqaij to raug sab los raug leeg raug pob txha raug sab los yog hais tias koj mus ntog tsoo raug sab es ua rau koj qhov nqaij ntawd nws muaj caws pliav na yom. Ua rau koj qhov nqaij ntawd nws muaj caws pliav es ua rau nws uas nim no huam mob ua tshav ua nag no ces los yog hais tias huam mob raws hli no ces koj yuav tsum muab lub tshuaj no coj los pleev rau ces nws kuj zoo thiab na. Koj txhob txhawj thiab, lub tshuaj no no ces peb tsuas yog siv pleev rau sab nraum tawv nqaij xwb na, tsis siv rau tej qho uas txawm hais tias yog koj nyuam qhuav ua raug tshiab tshiab los yog hais tias nws tsis to no ces koj tab heev pleev na. Txawm tias koj nyuam qhuav koj ua raug kiag tshiab tshiab nws o liab ploog ntawd tim kav mas yog tias nws tsis to no ces koj tab heev pleev, tiam sis mas yog tias nws to los ntshav los hais tias to muaj qhov nqaij mus rau sab hauv koj cov nqaij mos no ces koj yuav tsum txhob muab lub tshuaj no pleev mus rau sab hauv cov nqaij mos na. No ces puav leej pleev zoo rau cov uas yog hais tias koj muaj mob tsoo nqaij tsoo pob txha nws huam loj raws tshav raws nag no ces nws huam ua mob raws tshav raws nag no ces lub tshuaj no kuj yog ib lub tshuaj pleev tau zoo heev thiab. Ho qhov hais tias nws yuav muaj puas li cas los txog rau ntawm tus neeg siv no ces nej tso siab hais tias lub tshuaj no ua los ntawm ib lub tuam txhab yog peb haiv neeg Hmoob na yom, ua los ntawm ib lub tuam txhab tiam sis mas yeej tsis yog hais tias lam nyob ces lam ua lub tshuaj no, ho yeej tau teb chaws hauv peb lub teb chaws no tau nom tswv los yog tias luag cov tub txawj ntxhais ntse hauv peb lub teb chaws no tso cai hais tias ua lub tshuaj no coj los siv zoo no ces peb thiaj, peb tus thawj coj los yog tias tus giám đốc no, tus giám đốc ntawm lub koom ti no thiaj li ua lub tshuaj no tawm rau peb haiv neeg Hmoob siv na. Txuas ntxiv ntawm no no ces kuv yuav muab lub tshuaj yog lub tshuaj nkauj hli na yom, lub tshuaj nkauj hli no ces nws yog ib lub no na, lub ntawm no yog ib lub tshuaj nkauj hli na yom. Uas nyob rau ntawm peb cov peb mus muag khoom online los yog hais tias uas nim no nej cov nej saib saib nej yuav yuav no ces tej zaum nej twb paub lawm, tiam sis mas tej zaum kuj tshuav tej txhia tsis tau paub thiab no ces kuv kuj yuav muab coj los tham ntxiv rau peb sawv daws tau mloog thiab na yom. Lub tshuaj nkauj hli ntawm no no ces nws yog ib lub tshuaj siv rau poj niam na. Nws siv rau poj niam tiam sis mas txawm tias koj yog ib tug txiv tsev, koj yog ib tug txiv neej los yog tias koj pom tau hais tias yus tus poj niam nws tsis muaj txoj kev kaj siab no ces koj yuav tsum paub hais tias nim no yus yuav tsum hlub yus tus poj niam na yom, koj yuav tsum tau yuav tej yam tshuaj zoo tshuaj coj los kho coj los nim no rau koj poj niam siv kom nim no nws zoo rau koj tus poj niam na yom. Es yog hais tias thaum koj tus txij nkawm no nws muaj txoj kev tshav ntuj los yog hais tias nws muaj txoj kev kaj siab, nws muaj txoj kev zoo siab no ces neb lub neej thiaj li yuav tshav ntuj na, ok. Txuas ntxiv tom ntej no no ces kuv yuav los qhia txog nim no tus lim kib siv lub tshuaj thiab yuav siv li cas na. Lub tshuaj ntawm no no ces nws yog ib lub tshuaj rau poj niam ntxuav poj niam qhov chaw mos los yog qhov chaw nraim na yom. No ces xws li yog koj tus poj niam ntawd nws coj khaub ncaws dawb no ces Los yog hais tias nej cov niam tsev nej ho coj khaub ncaws dawb na, nej ho coj khaub ncaws dawb los yog hais tias hnov tau hais tias yus qhov chaw nraim los qhov chaw mos ntawd nws ho txob txob khov khov meem meem txom heev li na yom, es ua rau yus nyob los yeej yog lam nyob xwb ho yeej xav khawb xav kov tas li xwb no ces lub tshuaj no yuav pab tau rau koj na. Thiab tsis tas ntawd xwb no nws ho tseem yuav pab tau rau koj xws li yog tias koj yog ib tug niam tsev uas koj coj khaub ncaws tsis zoo na yom, koj ntsug hli na yom, piv txwv tias lub hli no tej zaum koj coj khaub ncaws tiam sis mas koj coj me me xwb nws tshwm me me ntsis li tej nyuag kua dej xwb no ces koj yuav tsum siv lub tshuaj no coj mus ntxuav rau qhov tias yog nws ua li ntawd nws muaj tshwm sim li ntawd no ces hauv koj lub nrog cev los yog hauv koj lub tsev tub ntawd nws twb yeej muaj mob lawm na yom, nws muaj mob nws muaj vi tsoos muaj vi khuam nws nyob rau hauv lawm na, nws muaj cov kab mob uas qias neeg nyob rau hauv lawm na yom, nws yog ib co kab mob mus no txov mus no hiam koj lub tsev tub no ces thaum no thiaj ua rau koj lub tsev tub no tsis muaj zog na, ok. Thaum koj lub tsev tub tsis muaj zog no no ces koj thiaj li coj tsis tau khaub ncaws thiab uas koj thiaj li uas nim no coj khaub ncaws dawb. Cov khaub ncaws dawb no ces qhov muab hais tiag tiag hais tias nws tsis yog khaub ncaws dawb, qhov nws yog ib co kua paug na yom. Yog ib co kua paug, thaum koj coj khaub ncaws dawb no no ces twb yog thaum uas cov kab los yog hais tias cov nim no vi tsoos cov vi khuam no nws tấn công na yom, ib yam li nws tau noj tau hiam koj lub tsev tub nws puas ces nws thiaj tshwm cov khaub ncaws dawb ntawd na, ok. Ces koj siv lub tshuaj ntawd coj mus no ntxuav na, koj siv lub tshuaj ntawd coj mus ntxuav ces thaum koj siv lub tshuaj no coj mus ntxuav no ces nws cov kuab tshuaj no na, nws cov kuab tshuaj no nws muaj peev xwm yuav nkag raws koj tej nqaij mus lij mus nrhiav mus nim no taim los yog tias mus nim no tua cov kab mob no tuag no ces thaum no nws thiaj yuav ua rau koj lub tsev tub rov qab muaj zog los yog tias koj thiaj yuav rov qab nim no tom thawj zoo nyob li qub na. Ces tom ntej no kuv yuav los qhia tias yog yuav siv lub tshuaj no no ces nej yuav siv li cas na yom. Ok, tus lim kib siv nyob rau ntawm lub tshuaj no no ces koj yuav siv yog tias thaum koj tus tib neeg no koj paub tias yus muaj tus kab mob los yog tias koj tau tus kab mob, tus kab mob mob tsev tub no ces nws muaj ob peb yam thiab na. Yog tias thaum xws li feem coob na, feem coob uas peb cov niam tsev lub no ces lawv hais tias mob tsev tub no, yog tias mob tsev tub xwb tiag tiag lub no ces lub tshuaj no kho tau zoo thiab lub tshuaj no siv tau zoo tshaj plaws na. Es yog tias thaum koj mob tsev tub no ces koj yuav siv lub tshuaj no coj los ntxuav, tab sis mas koj yuav ntxuav ib hnub no koj yuav ntxuav li ntawm ob zaug txog peb zaug, koj thiaj yuav ua tau rau koj qhov mob ntawd nws zoo na yom, thiaj yuav ua tau rau koj qhov chaw nraim los yog tias koj lub nrog cev no nws rov qab zoo na. Ho yog hais tias nyob li yav tag los kuv pom hais tias lawv kuv txiv nws muaj ib co tshuaj kho lawv cov poj niam mob tsev tub no ces qhov uas lawv mob tus kab mob sib kis na yom, mob kab mob sib kis hmo ntuj uas poj niam txiv neej pw ua ke no ces lub tshuaj no yuav kho tsis tau tus kab mob sib kis na. Ces txhob to taub yuam kev tias, rau qhov tias peb cov poj niam Hmoob ces lawv txais tau tus kab mob sib kis los yog hais tias peb ua tib neeg txais tau tus kab mob sib kis no ces lawv tsis qhia tias yog tus kab mob sib kis no vim lawv txaj muag na, mas lawv hais tias yog mob tsev tub no ces yog peb muab lub no nws yuav tsis hum na, ok. Ho txog ntawm tus lim kib thiab tias yog ua cas thiaj paub hais tias yog tau tus kab mob sib kis no ces nyob rau saum kuv tshooj YouTube tsis ntev tom ntej no uas kuv mam li ho tawm ib zaj video hais tias yog koj tus kheej nws txawv txav zoo li cas ces koj thiaj paub tias nws yog tus kab mob sib kis yom. Ho ntawm lub tshuaj no no ces nws tsuas kho tau mob tsev tub xwb, ho yog tias nej hais tias mob tsev tub tab no mas yog hais tias nej ib yam li nej tsis muaj hmoo nej ho kis tau tus kab mob sib kis no ces lub tshuaj no yuav kho tsis tau na, ok. Tus kab mob sib kis uas peb hais lo lus tag nrho tias mob kav cees na yom. Ces thaum koj muab lub tshuaj no coj los ntxuav ib hnub ntawm ob zaug txog li peb zaug no lub no ces lub tshuaj ntawm no nws yuav pab tau rau koj uas ntxuav rau koj qhov chaw mos ntawd kom nws rov qab huv tuaj na yom. Nws yuav nim no ua rau koj qhov chaw mos ntawd nws tsis tsw tsw ntxhiab lawm ne, nws yuav ua rau koj qhov chaw mos ntawd nws uas nim no uas tsis muaj qhov qhuav qhuav uas nws tsis ntub na yom. Peb yuav tsum to taub thiab qhov hais tias hais ncaj qha hais tias peb cov txiv neej no ces peb nws yuav tsis nyob nyuaj tsis them li cov poj niam na. Rau qhov tias poj niam ces poj niam qhov chaw nraim ntawd ces nws yeej tsis yog ib qhov chaw qhuav them thiab os. Ces qhov no yuav tsum tsis cia nws qhuav, yog tias koj cia nws qhuav no ces nws yuav ua mob los yog tias thaum koj paub tau hais tias koj tus kheej qhov chaw mos ntawd nws qhuav lawm no ces thaum no yog thaum koj tus neeg muaj lub cev muaj mob na, koj yuav tsum nco ntsoov li ntawd. Es thaum tias koj nco ntsoov hais tias yog thaum koj tus kheej koj lub cev qhuav no ces koj yuav tsum tau nrhiav tshuaj los yog koj yuav tsum tau yuav tshuaj sai li sai koj ua ntej thaum koj qhov mob nws tsis tau tshwm rau sab nraud rau koj pom na yom. Ces uas nws yuav ua rau koj tus poj niam los yog tias ua rau koj tus niam tsev no nws rov qab los xws ua ib tug tib neeg uas coj khaub ncaws tom thawj nyob rau txhua txhua lub hli no yom. Qhov no ces yog qhov lub tshuaj no tau tsim tawm hais tias nkauj hli no mas yom. Nws zoo ib yam li uas koj tus niam tsev no nws tawg paj txhua txhua lub hli zoo ib yam li lub hli nra na. No ces lub tshuaj no thiaj li nws pab tau rau koj li ntawd no ces lub tshuaj no thiaj li muaj lub npe hais tias yog nkauj hli no na. Ok, txuas ntxiv tom ntej no no ces lub ntawm no yuav yog lub tshuaj nkauj nog na. Hais txog nkauj nog nkauj nrhees no ces peb yeej paub tias nkauj nog yog ib tug neeg zoo zoo nkauj plaub hau ntxhee yees thiab plaub hau ntev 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 ti nkaus puag nram pob tw no na yom. Thiaj ua rau txiv si nab nyiam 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 tso tsis tau tseg no ces lub no thiaj tau muab hu ua lub tshuaj nkauj nog no na yom. Lub tshuaj nkauj nog ntawm no nws yog ib lub tshuaj, lub tshuaj nkauj nog ntawm no yog ib lub tshuaj zawv plaub hau na, nws yog lub tshuaj zawv plaub hau nws siv rau peb cov tib neeg uas nim no plaub hau tuaj tsis zoo los yog hais tias koj ib tug neeg yog tias koj plaub hau nws muaj muaj kauv, koj lub taub hau nws muaj kauv sai sai na yom. Piv txwv tias koj nyuam qhuav da dej tag li ib hnub taj hnub tom qab twb rov khaus muaj plhaws dawb vog los yog tias khub kauv koj khawb ces twb rov qab tawm fws lawm no ces koj siv lub tshuaj ntawm no na. Thaum koj siv lub tshuaj ntawm no na yom, nws yuav pab tau rau koj cov plaub hau tawg tawg paj, nws cov paj ntawd tag zuj zus mus no yom. Nws yuav tsis pub koj cov plaub hau tawg paj ntxiv thiab tsis tas li ntawd xwb los yog hais tias koj plaub hau ntau ntau koj hnov tias nws khaus khaus taub hau no no yom. Ok, ces qhov ntawm uas peb khaus khaus taub hau los yog hais tias peb taub hau muaj muaj kauv no ces nws qhov tshwj xeeb yog qhov peb khaus khaus taub hau na yom. No ces nws muaj tshwm sim muaj ob qho nyob rau ntawd na. Qhov thib ib no ces yuav tsum yog koj lub taub hau no nws uas txawm tias koj zawv ntshis los yog nws yog lub plaub hau taub hau nyiam nyiam tawm fws nyiam nyiam ntsu kauv no ces nws ua yog koj taub hau thiaj khaus khaus li ntawd na yom. Ho qhov thib ob no ces yog koj qhov tawv taub hau saum no nws tsis muaj zog na, ok. Rau qhov hais tias uas nim no peb uas tiv tiv tshav tiv nag na yom, peb tiv tiv tshav tiv nag ces nws uas nim no muaj koj tawv taub hau nws txawm tau qhov hais tias tshav ntuj kub ces nws tshav ntuj ziab tau ces nws kub, tab sis mas yog hais tias thaum twg los nag no ces ntub nag no ces koj uas qhov tawv taub hau no yuav pom, nws yuav ntub nag rau ces txias no ces nws zoo ib yam li ib daim ntawv uas peb ho muab ntub dej coj mus ziab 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 qhuav ho no muab ntub dej no ces ua rau koj qhov tawv taub hau no yuav po yuav tuab no yom, ces nws yuav yug tsis taus koj cov plaub hau los yog tias nws yuav tsis muaj zog, nws yuav tsis đủ chất dinh dưỡng los mus yug koj cov plaub hau, ua kom koj cov plaub hau ntawd nws tsis txhob zeeg zeeg los yog hais tias nws yuav pab tsis tau rau qhov tias koj cov plaub hau mos tuaj nws yuav tsis muaj zog chob kom dhau koj qhov tawv taub hau no yom. No ces qhov no thiaj ib qho rau koj muaj cov hauv paus plaub hau los yog tias koj muaj cov plaub hau mos ntau ntau rau koj khaus khaus na. No ces thaum khaus khaus no ces peb muab saib nyob rau saud ces muaj tej txoj plaub hau mos ces nws twb tawm tsis tau tuaj rau sab nraum daim tawv, nws yeej meem cia li uas lij zoo ib yam li tej niag cag nroj nyob rau hauv koj qhov tawv taub hau lawm na, ok. Nws ces muaj tej txoj nws lij raws koj qhov tawv taub hau, qhov tawv taub hau dub dub thiab qhov tawv taub hau dawb dawb sab hauv na yom. Nws ces lij zoo ib yam tej cag nroj, nws lij raws qhov tawv nqaij ntawd lawm ho nws ces chob tsis tau rau saud no ces qhov no kuj yog ib qho ua rau peb cov niam tsev los tias cov kwv tij phooj ywg sawv daws peb cov khaus khaus tawv taub hau no ces meem txom, peb meem txom kawg kiag thiab na yom. No ces koj suav siv yuav lub tshuaj ntawm no coj mus siv no ces nws yuav pab tau zoo tshaj plaws rau koj na. 100 yam tsav txog ntawm koj lub taub hau, lub tshuaj no nws yuav pab tau tag nrho huv si ces koj tsis txhob txhawj txog qhov hais tias uas tsam kuv plaub hau hle hle los yog kuv plaub hau tsis tuaj los yog hais tias uas nim no yuav pab tau rau qhov hais tias kuv plaub hau tawg tawg paj los plaub hau zeeg zeeg no ces lub tshuaj no nws pab tau rau koj zoo kawg kiag na. Ok, yog ces no kuv twb los tham thiab los nim no tw vas me ntsis txog ntawm cov tshuaj lawm es yog hais tias uas ib tsoom niam txiv los yog tias tsoom kwv tij sawv daws nej ho muaj cov nim no tib neeg los yog nej cov neeg vaj tse los yog tias koj tus kheej kiag na, nej ho ntsib tau tus nim no mob los yog tias ntsib tau tus lim kib zoo li kuv hais tag los nej ho xav tau cov tshuaj coj mus siv no ces nej txhob ua siab deb, yeej meem nim no kuv ho thov nej thiab na yom, kuv thov nej thiab es nej yeej meem qhia lawv los yog tias nej tus kheej ho xav siv no ces nej ho yeej meem tuaj nim no pab kuv yuav coj mus siv thiab. Thaum koj pab kuv yuav coj mus siv lawm no ces hais txog ntawm tus nqi ces kuv yeej nqis tsis tau, tab sis mas hais txog ntawm khoom plig yuav muab pub rau koj no ces kuv yeej yuav tsis cia koj tag kev cia siab thiab na yom. Yog hais tias nej leej twg ho yuav xav los koom nrog kuv no ces uas kuv yeej npaj siab tos txais nej txhua txhua lub sij hawm no yom, thiab kuv hais tias yog nej los koom nrog kuv no qhov nej yuav tau los ntawm kuv yog dab tsi no ces kuv qhia rau nej hais tias yog tias nej los kuv cov koom tab viaj muag khoom los yog tias nej los koom tes nrog rau kuv nej uas, ho yog hais tias nej ho hais tias uas nej yuav xav koom nrog kuv poj niam no los nej yeej meem uas nim no nrog kuv poj niam rau tus Facebook nyob rau ntawm no na. Ho yog nej hais tias nej yuav nrog kuv, nej los koom ua nrog kuv no los kuv yeej txais tos nej txhua txhua lub sij hawm na yom. Es thaum nej los koom txais ua nrog kuv lawm no ces uas Kuv yuav los qhia nej muag na, kuv yuav los qhia nej muag thiab uas kuv yuav coj nej mus kawm na yom, rau qhov tias dhau ntawm kuv rau saud lawm no ces peb yeej muaj koom ti muaj giám đốc na yom. Nyob rau ib lub xyoos no mus kawm ib zaug txog ob zaug ti nkaus phoo nram koom ti uas yog koom ti lawv cia yus mus kawm dawb dawb na, yog tias koj yog ib tug neeg uas koj muag tau khoom zoo, koj yog ib tug neeg uas koj ua tau zoo no ces koom ti lawv yeej uas rub koj mus kawm dawb dawb txhais tau hais tias koj yuav khoom coj los muag tab sis koj tseem muaj kev kawm ntxiv mus zuj zus thiab txog tas mus txog rau thaum koj cov khoom koj txais tsum koj rub tsum no coj los muag no koj muag tau tag du lug na yom. Koj muag tau tag du lug koj tseem xav mus rub kuv qees coj los muag no ces koom ti lawv yeej yuav tsis muaj ib hnub tias yuav tsis qhia txoj kev kawm rau koj, lawv yeej ib hnub yeej qhia siab zuj zus thiab yeej qhia ntau zuj zus rau koj na yom. No ces kuv yuav yog tus uas los coj koj los mus kawm thiab kuv yuav yog tus uas los coj koj mus nce rau saum tuam txhab los saum koom ti loj no yom. Thiab tsis tas li ntawd xwb los yog hais tias nim no, yog hais tias koj yog ib tug neeg uas koj ntshai hais tias tsam ib ntsis nim no koj yuav tsum khoom koj muag tsis tau ces cov khoom yuav tuag ntawm koj na yom. Txhob poob siab, qhov no kuv hais rau koj tias yog koj tsis muaj nyiaj los yog hais tias koj tsis xav yuav khoom no yom, feem coob peb cov kwv tij Hmoob neej tsa los yog peb cov niam txiv tsev ces qhov tias tsis muaj nyiaj no ces leej twg yeej hais na, tiam sis mas hais tiag tiag no ces leej twg los yeej tshuav me ntsis nyob hauv qab nas, tab sis mas tsis muaj leej twg tias kuv tshuav me ntsis no thiab os. Kuv yeej paub zoo hais tias yeej tshuav nyiaj, tab sis mas peb yeej hais tias kuv tsis muaj nyiaj no tsis ua cas. Yog hais tias koj tsis muaj nyiaj los yog hais tias koj tshuav nyiaj tab sis koj ho tsis xav rub khoom no ces koj txhob poob siab txog qhov no, kuv mam li ua tus nqi peev rub khoom rau koj muag na. Kuv ua tus nqi peev rub khoom rau koj muag, thaum koj muag tau khoom ces nyiaj yog koj li, tab khoom yog kuv, khoom kuv ua tus tuaj tab nyiaj yog koj li na yom. Qhov no kuv yuav pab tau rau koj hais tias koj phu cav muag khoom xwb, koj tau nyiaj xwb, ho qhov uas yuav yuav khoom los rau koj muag ces kuv mam ua tus yuav khoom los rau koj muag na, ok. Tej zaum koj xav hais tias nim no kuv twb tsis nqis peev mus rub khoom los yog hais tias nim no kuv twb tsis tag nyiaj mus rub khoom, kuv twb tsis muaj khoom ces kuv tsis tas ua, kuv tsis tas muag tau los yuav tsis tau los tseg, tiam sis koj yuav tsum to taub hais tias tus neeg nyob ntawm koj ib sab los yog tias lwm leej lwm tus nyob rau ib qho twg koj tsis pom luag niaj hnub ua zuj zus mus lawm na, tsuas yog yus tus kheej thiaj tsis tau ua xwb. No ces koj txhob poob siab txog qhov hais tias koj tsis muaj nyiaj rub khoom los yog tsam koj ua tsis tau, ntshai qhov koj ua tsis tau nws muaj kuv, kuv mam li coj koj mus. Ho yog koj ntshai qhov koj ua tsis tau no tseem muaj koom ti lawv, lawv tseem yuav coj peb mus kawm. Qhov txog qhov kev kawm no ces peb tsuas yog hais tias yuav khoom los muag xwb, ho lawv qhia dawb dawb tag nrho rau peb. Thaum peb mus kawm no no ces lawv yuav tseem yug peb noj yug peb pw, pw hauv tsev no yom, peb tseem yug peb noj yug peb pw, lawv tseem muaj điều hòa muaj ntiav tsheb huv si rau peb mus thiab na, ok. No ces qhov no kuj yog ib qho kev kawm uas zoo tshaj plaws. Ho lub tuam txhab no no los nws kuj yog ib lub tuam txhab uas los hais txog ntawm peb cov Hmoob xwb na, yog ib lub tuam txhab Hmoob xwb, nws tsis yog Nyab Laj, nws tsis yog lwm haiv neeg no, no ib lub tuam txhab Hmoob nyob rau peb sab teb chaws Vietnam no no yom, peb sab teb chaws Nyab Laj na, ok. No ces ho hais txog ntawm kuv tus kheej hais tias yog koj los kuv tus koom tab viaj muag khoom los yog hais tias koj los nrog kuv muag khoom ces koj yuav tau dab tsi no na. No ces kuv qhia rau koj hais tias yog hais tias thaum koj los koom kuv, koj los nrog kuv muag kuv cov khoom uas kuv rub tau los no lawm, koj yog ib tug koom tab viaj uas ntseeg siab los yog tias koj txaus điều kiện lawm no yom. No ces txhua txhua lub xyoo koj tsis tas nyiaj yuav xi mam no yom. Nyob rau txhua txhua lub xyoo ces koj tsis tas nim no nqis nyiaj los yuav xi mam na, koj tsis tas nqis nyiaj los yuav cov kab no na yom, koj tsis tas nqis nyiaj los yuav cov kab online no na. Ib daim xi mam no no ces nim no yog qhov pheej yig tshaj plaws ces lawv twb muag txog ntawm 380 txog 500 txhiab. No ces peb yeej paub zoo tus nqi nyob rau peb sab teb chaws Nyab Laj cov xi mam nyob rau tam sim no yog tias cov kab mus saum internet nyob rau tam sim no na yom. Tiam sis yog tias koj los nrog kuv muag khoom, koj los ib tug koom tab viaj nrog kuv, koj yog ib tug koom tab viaj ntseeg siab ntawm kuv lawm no ces koj txaus điều kiện no ces kuv hais rau koj tias txhua txhua lub xyoo koj tsuas yog hais tias muab nyiaj coj mus rub khoom coj los muag, tab sis koj yuav tsum tau to taub tias koj muab nyiaj mus rub khoom los muag, koj cov nyiaj yeej tsis mus qhov twg li, koj cov nyiaj nyob ntawm koj cov khoom, yog thaum twg koj muag koj cov khoom no tag ces koj tau koj cov nyiaj, koj cov nyiaj mus rub khoom thiab qhov kam nplaim huv si tseem yog koj li huv si thiab. Ho kuv tseem muab ib daim cov kab no no yom, ib daim cov kab mus saum internet los yog cov xi mam mus saum mam online no no yom. Kuv muab ib daim no rau koj siv ib lub xyoos lawm. No ces yog tias koj yog tub koom tab viaj no ces thaum twg koj cov kab no tag haj los yog koj cov xi mam no tag haj no ces koj txhob poob siab hais tias tsam yuav tau rov qab mus yuav dua no, kuv mam li ua tus muab tuaj rau koj siv txhua txhua lub xyoo na, ok. Ces qhov no ces yog qhov ntawm kuv tus kheej uas koj los koom kuv no ces koj yuav tau na yom. Thiab tsis tas xwb los kuv yeem ua tus coj koj mus nce kawm nyob rau saum koom ti, kuv yeem ua tus nim no yuav coj koj mus kawm ti nkaus puag nram koob ti na, puag nram koob ti los yog puag nram tuam txhab loj uas yog nim no puag nram giám đốc no na yom. No ces peb yeej muaj peb tus giám đốc nws yeej niaj hmo niaj hnub niaj hmo coj qhia cov uas ua tau zoo lawm na. Ces koj xav kom koj yog ib tug neeg muaj kev kawm, koj xav kom koj ib tug neeg ua tau laj tau luam, koj yuav tsum to taub tias los txog rau tiam 21 no lawm no ces ua liaj ua teb ces tsuas yog txaus noj xwb na, ok. Ho txog sawv daws nyiaj txiag koj yuav tsis tau siv na. Koj yuav zoo yam yog hais tias ua niaj hnub ua liaj ua teb hauv vaj hauv tsev, qhov no kuv tsis yog thuam peb sawv daws, kuv tsis yog hais tias ua liaj ua teb pluag no, tiam sis mas peb yuav tsum tau to taub tias tiam 21 los yog tias thời đại 4.0 no lawm, lub teb chaws hloov pauv mus sai tshaj plaws, yog li peb yuav tsum tau maj mam peb tus kheej tig mus yoog lub teb lub chaw, peb tsis txhob cia yus nyob ib qho qub lawm na. Nws zoo li hais tias koj nyob puag nram kwj ha na, yog peb ua liaj ua teb koj nyob puag nram kwj ha, tab sis lub teb lub chaw luag sib tw nce pem roob. Yog tib si no koj tsis tig, koj tsis mus xyaum ua laj ua luam, koj tsis xyaum mus muag khoom online, koj tsis xyaum mus nim no nrog luag kawm muag kiab muag khw no ces yog thaum lub teb chaws luag mus nto tag saum roob koj los no ces koj kuj yuav tsis txog ntawm ib ntav roob li na. Koj yuav tsum to taub li no, koj yeej tseem nyob koj puag nram kwj ha xwb na. Peb tsum to taub hais tias yog peb ua liaj ua teb hauv vaj hauv tsev tsis yog tsis tau noj, tau noj, tab sis mas daim nyiaj txiag peb tsis muaj siv na. Daim nyiaj txiag peb tsis muaj siv, peb tau noj hauv vaj hauv tsev xwb, ho peb tawm rooj plaws nyiaj txiag tsis muaj siv, peb hnav los khaub khaub hlab, tes taw los tsis dawb tsis huv, qhov no peb yuav txom txom nyem. Yog li no koj yuav tsum xyaum los mus nrog luag muag khoom online. Los txog rau tiam tam sim no thiab ob niaj hnub tam sim no no ces cov neeg muag khoom hauv lub kiab lub khw los yog tias muag khoom hauv lab hauv hab no ces haj tseem tsis yeej cov muag khoom nyob rau saum online na. Peb tsum tau to taub li ntawd. Haj tseem swb cov muag khoom nyob rau saum online, peb yuav tsum paub tau hais tias nyob rau saum online na yom, nyob rau saum huab saum cua los nyob saum xws li yog Facebook los YouTube los TikTok, Shopee tej no peb yeej paub hais tias ib hnub no nws muaj txog txhiab txhiab pua pua tim tus tib neeg mus yuav khoom nyob rau saud, tab sis mas nyob rau hauv koj lub lab, hauv koj lub kiab lub khw ntawm koj muag no ces ib hnub no nws tsuas yog muaj ib kuag cov neeg puas ncig nyob ze ntawm koj xwb na yom. Ib kuag cov tib neeg nyob ib puas ncig nyob ze tsawv rau ntawm koj nyob lawv thiaj li tuaj yuav cov khoom txog ntawm koj xwb. Ho cov nyob deb dhau ntawm koj nyob lawm ces lawv yuav tsis tuaj yuav khoom nyob rau ntawm koj lawm thiab lawv mus yuav rau lwm qhov lawm. Qhov no yog ib qho peb yuav swb na. Ho yog tias koj muag saum huab saum cua saum online saum Facebook, YouTube los yog koj muag saum TikTok tej no, no ces koj yuav tsum to taub tias txawm tib neeg nyob rau qhov twg thiab nyob rau teb chaws twg los luag yeej meem pom tau yam khoom koj muaj, luag yeej meem yuav yam khoom koj muaj muag, luag muaj nhu cầu los tias luag muaj txoj kev yuav siv, luag muaj txoj kev yuav yoom txog koj yam khoom koj muaj no yom. No ces luag yeej meem yuav yuav, txawm luag nyob rau qhov twg los yeej yuav koj yam khoom. No ces kuv hais tias tam sim no peb yuav tsum tau los mus xyaum ua txoj lag luam online. Koj txhob ntshai tias tsam kuv ua tsis tau, tsam kuv tsis muaj kev kawm, tsam ib ntsis ces kuv yuav khoom los ces kuv cov khoom tuag rau ntawd ho nyiaj los tsis tau nyiaj, qhov no koj txhob ntshai na. Qhov koj ntshai tsam khoom tuag nyob rau ntawd kuv twb ua tus nqis, kuv twb ua tus nim no nqis peev los yuav khoom rau koj muag lawm. Koj ntshai tsam kuv tsis muaj kev kawm, qhov no nws yeej yooj yim xwb, kuv tsis txhob ntshai, nws twb muaj nim no thawj coj, muaj tuam txhab, muaj giám đốc lawv yuav los qhia rau peb sawv daws lawm na. Nej tso siab lug txog ntawm qhov uas hais tias tsam koj ua tsis tau. Yog thaum koj los ua lawm ces peb txhua leej txhua tus peb pab pawg cov muag khoom los yog tias giám đốc lawv peb sawv daws yeej yuav pab ib tug zuj zus kom txog rau thaum nej muag tag nej cov khoom no thiab thaum peb cov khoom no cov tib neeg nyob hauv ntiaj teb no paub txog tias yam khoom no yog ib yam khoom zoo thiab siv tau zoo tiag tiag na yom. No tib neeg yeej yog ntseeg siv lawm tiag tiag, luag yeej siv tag los xav yuav rov qab coj mus siv dua thiab. Luag siv zoo ib zaug ces koj, tsuav koj muaj muag xwb ces luag yeej yuav yuav qu qees coj mus siv na. Thaum luag siv zoo no lawm ces koj muaj muag lawm ces luag yeej tseem yuav qhia rau luag tej txheeb tej ze, luag tseem yuav qhia rau luag cov neeg uas nyob hauv luag zej luag zos lawm ces luag tseem yuav coj tuaj yuav ntawm koj coj mus siv thiab. Qhov no yog ib qho peb sawv daws xav tau na yom. No ces yog tias koj xav los koom kuv no ces kuv npaj siab txais tos koj txhua txhua lub sij hawm na. Kuv npaj siab txais tos koj txhua txhua lub sij hawm thiab yam kuv muab tau rau koj yog kev kawm, yam kuv muab tau rau koj yog kev pab, yam kuv muab tau rau koj yog kev txhawb dag txhawb zog. Yog thaum koj twb pab kuv lawm ces kuv yuav tsum pab koj thiab. Kuv yog ib tug tib neeg uas hais txog ntawm txoj kev pab ces yog tias luag pab tau kuv los kuv kuj nqa tes ua tsaug, ho luag pab tsis tau kuv los kuv yeej muaj nplooj siab hais tias yuav mus pab rau luag thiab na. Nyob rau saum kuv tshooj YouTube los kuv kuj tau pab me ntsis me ntsis dej siab hais tias pab me ntsis uas nim no txoj kev tshav ntuj rau tug puav peb cov haiv neeg Hmoob no, peb cov kwv tij Hmoob kuv yeej tau pab thiab na yom. No ces yog tias koj pab tau kuv los koj kuj pab kuv, kuv tsis Ua cas kuv kuj nqa tau koj tsaug, ho yog koj pab tsis tau rau kuv los txhob tu siab thiab txhob xav tias kuv tsis pab nws tsam nws tsis pab kuv, koj tsis txhob ntaus nqi rau nws kuv na, koj txawm tsis pab kuv los tsis ua cas, kuv yeej muaj nplooj siab tias yuav pab koj thiab na, ok. No ces yog tias nej leej twg ho muaj nplooj siab yuav xav koom los yog tias muaj lub siab yuav xav ua noj ua haus, yuav xav khwv ua laj ua luam saum huab saum cua tiag tiag no ces nej yeej meem tuaj koom kuv tau na. Kuv txawm tos nej txhua txhua lub sij hawm, xws li yog kuv tus Facebook nyob rau ntawm no thiab kuv npawb xov tooj los yog hais tias no nej hu tuaj rau kuv tus npawb xov tooj los tau na, kuv zoo siab txog tau nej txhua txhua lub sij hawm. Ces kuv kuj los ntsib nej sawv daws li no kuj vam thiab cia siab tias sawv daws yuav ntsib txoj kev noj qab nyob zoo thiab. Yog tias nej los koom kuv no ces peb txoj kev laj kev luam los yog tias peb txoj kev uas sib paub sib nkag siab sib to taub haj yam yuav mus deb rau yav tom ntej no yom.